Đảy đi học tàu a, túc mũ bao thao mua lùng. Nó ba mua bao đuổi tung, nó mua lùng đuổi tung. Nọc tàu a bể cốc căn hà đừng chết khít ta nọc cày cắm bông tàng. Tẩy nọc cày a khi mà cày ngăn bông thu, nọc tàu a con cô biốc lùng đừng. Nọc tua săng a cô va cô biốc, nọc tàu thôn man biốc mù săng. Nọc tàu a đa đa đung a đinh mê mù, nọc máu mạ tài ăn nông tài ăn. Nọc tàu a mô đen a chi, nọc phao hinh đen cha, tông tài bắn thâu bát, đôn đao lăng căng. Nọc tàu thuần na lơ na ngói dài sau đinh đinh dài chạc đợt bồ cha, nhà vũ sư nga đợt vũ đợt vàng, mưa sang tơ tăng phần. tang ti ti, khay nai sổ chín đinh không nai chín mà. Chín mà tê cú khân khay tê hung cha lưng cha. Tê nhà cha tăm cha bun cha lạ cha ti cha la cha lưng cha thăng chấp ti cô thăng. Bác sĩ Dương nhá. Chak na se cu khuê co nong, nong tăn se pang khuê co na thâu, se cua căn hơng mên hơng mây. Se pang khăn ơng khay mư khếc hảu chả bác cả nong măn khếc khăn không. Con gà ấy chưa? Có kia con gà lấy về lại đi chưa? Lấy về mà kia đấy. Thế bảo mang về lại thì để ta thu gom này mà. Bảo về lại đi mất rồi. Rồi, kia lại. Ba anh cho ba cái, ba ở đây ba cái. Ba cái ba cái. Con này. Ba anh cho ba cái. Ba cái ba cái. Mà ta chắc. Mang cái thịt đi. Đi thôi, không mua con nhá, con lợn nhá. Thịt đi xong rồi. Đi, đi, ai. nuôi già thì muộn. Chốc mà lòng này. Cái này cái rồi về sống làm có được. À, mà đi, máy đi. Em ở đây cái lòng biết rồi, rồi đấy. Em ở đây cái máy thì rồi. À, ok. Không biết chia sẻ, chia lắm. Chị chia sẻ lắm. Chị chưa? Chị ơi, đi nó qua Hải mà, qua Hải nó hay. Qua Hải máy mừng bằng hay. Nhưng mà máy em không có người xem đâu, cầm lên không có người xem đâu. Au cái thổi mà lòng này, au khêng, au pả mà lòng. Em ơi, cái thang tông à, ra cả mũ của này. Mà thắt theo cái mũ ơi. Đi, đi, lấy lại cái lá. Au cái phải này bên bú, phải này bên bú. Bà ơi, dọn cái tê à, nó tí kể bác vào mơ. Giải như và cái hương về nó mới giải. Đây cả bộ lạy con đây đằng. Nam đây con lão cha săng lục bạc bảy lăng đa cha nhà chiu lì lăng bên bác ca đa chi. Chiu lì lăng nhà quan nhà quay, quay đục cây tu năm pê đai, cây con cây tu nục phải mày, đục nay tính cha rong. Đây là bạn Linh. Con nam tính cha chao áo cha tròn, cha ơi chao trừ, chao điêu nôn. Con a cưng, con a điêu đắc điêu nôn, con nhang chăm điêu năng chữ gia đâm ma. Cắp nhà leng cha cắp tâm lai ta, đại ca lai thôn rốc cam đinh, đại cha lai thôn tao cam ôm. Cha ơi, lục a năm đảy chứng tăng chứng văn, a lục mọn đảy chứng tăng âu quang, quân năm đảy chứng văn âu kít kim kít ma ca trừ kim đăng. Kim ma quang bạc quán trưng tiêm tiểu, cha ơi, trưng tiêm tiểu nam bằng, trưng tiêm cưng hào quang nam ung. Chao trừ phải qua năm dăm dăm mà. Cái trứng kìa phải thắp bằng ba nén hương này. Chao trừ phải qua năm dăm dăm mà, mùng năm cả phải phiêu bô cô, nàng cắp cúi bô phê nàng. Nặc nam khắc bô chục ca phải phải bô mày, lục tay tính cha trôn, quân năm tính cha chao áo cha trôn. Cha ơi, chao trừ na si trừ tăng pay a mục nạp già hư năm tăng phai, trừ tăng phai bô đầy. Con a tăng pay bô ao, trừ đục đồng sông đao ngược ta, trừ con đồng ta đao ngược mày a. Cha ơi, khẩn đảy say nông đang, khắp phản chấp tính ba say nam, cốc phản cha đang cưng say môn. Khắp phản dăm trừ say nông trôn, cốc phản dăm trừ kinh nông cha ao, cha ơi, chao trừ sổ ếch kim nông khắp phản ma. Kim ma, kim ma nông cốc phản a binh ma, a coi kim ma nông, từng nông từng kén coi kim mư, sổ ếch cưng nam chiu dương ta. Chứ ba nam sư thiếu dương trai sư tục kinh trai đôi kê, sư con mơ kinh pét đôi thìn na. Kinh sen mơ đôi tay, kinh a trai mơ đôi nàng. sống lấy trứng lấy được này. Chao sư kin sa điu đôi trên, mùng năm kin sa sưng đôi tay, chao năm ăn nơ kin chết nhột. Cái phải này cái lòng, cái phải này à, cái con dê giết trong mày mà. Hả? Cái bên này, cái phải mới bị lủng ở bên này. Áo cái tèo này. Té thon cờ đồng khẩu các bên, các bên thon cờ khay các bên, mình mi cái phải mi lủng pảng này. Được không? Có vướng không? Chắc là thì nó thì được. Bây giờ này, ngồi con. Chao năm sư tăng pha mùng con pha tăng chao. Chợ lục bồ lũn đao lươn chai, chợ con bồ kin ngai lươn vi. Bồ kin tăng cha đồng ca vi, bồ kin tăng cha đi cáp sông. Chai bồ non tắm đôi eng, bồ non keng đôi nông đôi nai, tỉ chai pha nông chưng. Chai cưng nông cha, chao năm bơn ching chọp lau biô, cùng năm bơn nhi chọp lau vàng. Là mở sa khao. Đông khao à? Là mở Đông Khao Vạn Linh. Cái này là Sa Lai à? Sa Lai. Sa Lai, Sa Khao. Vạn Linh. Pạt khảu ăn khay ni bè à, léo tiao khân. Pạt khân thăn ăn đồng kỉ khót đê cả bơng đê pay. Pạt khân pay thứng ăn song cốc phạt đê bè à, mẹ nang nè. Bồ đăm đê à, pạt khân tinh cương mây. Hay quá. Hay cá đi cổ vũ nha. Khân tay pổ, khân bay pạt, khân bay thứng nư bay, au cả phải này pạt thứng cả phục. Nong cả phục pạt tu bay từng để, au bay. Au ang năm bao phục bao tao bay sang. Song chổ tao té cái pạt khân bay thứng cả lơn, thứng cả tinh này nè. Mừng diêu thứng mi. Cái song có câu á, ai có bác sinh mà đây cũng đấy ca mà á thứng bên đây mình mi ăn đồ bên. Khân meo đéo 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 hết ra. Cái đêm chốt kia là được cái này để lấy cái gì về để đầy sống. Nhà ăn đây à, thấy ăn phải về đây đây, nhung nhung nhăng nhăng. Đi lấy một bát gạo xuống ăn khay đi à. Em, chị nè. Thắp xuống cái khay đi, cậu tiêu dính. Hả? Lấy cái bát gạo này kìa, ở ngay không thế. Em ơi, lấy cái này này, các chị ơi, tôi băng giải cái này lông trắng ra. Trắng cái cầu phải. Quay chân ra ngoài nhỉ? Hả? Hôm nay cha khác đi. Đi nhiều người lắm, người ta sợ. Phải lai cần hầu lao. Quay đầu ra. Mốt bên tô pay bơng sa, tô ma bơng sai mê. Mốt bên hết song lổ à, mốt bên đau ra. Nơi cha khác đi, một mình tự lo cả đêm nhá. Ana dao cau kỉ chăm đon tưng cau ngột cau ên na pia kính chúc cúc phương ai pai phương hiu. Tự đục mặt đông bò con cây a mặt dày bò hô vây con mù. Sang nhà chơi. Chơi. Có gần ngông không gần nhà con xa. Được sớm thì đi chơi. À, chị này à, em này thì lấy nến đi, phải thắp nến này. Chín cái nến này rải xuống cái đường kia. Cái nến hôm nay phải. Thêm bảy cây à? Ok. Con ở nhà không? Ở nhà thì sang đây. Xe máy sang đi. Sang ở nhà sang đi. Ngủ không say đấy. Cái kia về vào thì chỗ mâm chỗ ấy. Sếp con đi luôn, giờ 1 rồi. 12 giờ kém, 11 rưỡi. Ha, mà nó có thảy mũ mà nó mày. Cắt đi, cái kẹt ra hết cầu túi. Con lợn thì có hết, có chín bát rồi bà. Thế là được. Thớt. Cái bác vào này, có hết tô chén, có đá. Nhưng mà không có để nhỉ? Lúc cái này nhận. Thì nó ai nhận? Con lấy cái nia cái xăng luôn. Cái này để bên trên được, thế là lúc chỗ khẩn mà nó thâu cái này khẩn nó quay. Chắc là khẩn cái chỗ khẩn mà này là thu cái nến đi khẩn nó mình máy đó. Ngọc ơi. Ngọc ơi. Tay pô ta păn mi hết tay mẹ. Chưng mi xéo mẹ. Mạ lô, mọi người. Cẳng chắn à? Pô chắn này cả tay pô ta păn mi hết ô ngọc, păn mi hết tu ngẹt, tu ngọc bằng. Chào chị, hả nha chị ơi, chưng ủa, buổi tối vui vẻ nhiều lộc. May mắn. Hả? Đang bảo là về thì phát trực tiếp cho để người yêu thằng này nó xem điện thoại nó mà nó không cho. Đi bà, đi bà, đi bà xem nó muốn làm muối không? Có gì cái Có người yêu rồi thì bây giờ nó đang lựa chọn, đang cân. Đang cân đo đong đếm. Đang đo. Đo đạc. Biết mà, bà Then nhìn, nhìn. Các bà, em ơi, có muốn lấy anh phải đi đo kích thước. Phải đo kích thước mới lấy được. À, em muốn lấy anh thì phải đi đo kích thước. Thế mà em ơi, kích thước của anh, kích thước của em. Là bảo này, em ơi, kích thước của anh, em đã hiểu rồi. Cái nội tâm còn ấy mà, bà Then ơi. Hả? Cái nội tâm loạn này. Đây, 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 bên này. Có một tí gan với lòng. Hả? Em ơi, muốn lấy anh thì đo kích thước. Hả? Con gà thì xong rồi mang lên đây nhá. Đây, thích rồi em. Xong mà, bắt đầu à? Bắt đầu, mi chắc cần mình báo mình. Mi chắc cần mà mình báo rồi. Mình báo là cả tay này. Té ôn này sao mẹ á, mình phải mạ văn coi. Ê, yo, bọn này sao mà hiu à, để phát triển nha. Ê, Pê au ma chảm báu mày. Lấy cái đế à? Lấy đế ra, một đế riêng. Mà càng cố xong mà này tay à? đon ong đon tô lao đon tô va la ma than đi ta tu tô tăng khay ya. Khay tu khay tong pha ác pác tu pác tô pên nô. Hăng ai lăng ma khăn lăng ma say quan lăng bình say tu kê cho khai ai kêu thực hội đi lục ma bằng khăn tham ma ư. Ngày 11 và na 17 và na đảy mự sộc say văn sộc sinh chứng minh chứng tin na. Khăn lăng ma đôi quan lăng bình say tu kinh đi ma say này khăn ma ư thoi ma tham ết ta tu lao. Tham chỗ ơi thoi ma tham chức phung lục say a pi a piết tin tu lao a. Ma nhị chất ta lục say a ma nhị hốc ăn tu lao. Thoi a thoi a ma nhị ha lục lục say nhị chi ăn tu lao nhị tham phung lục say ma say ăn. Thoi khăn na nhị a nhị ăn tu lao nhị ết phung lục say a nhị nhị chất ma tu lao. Tham chỗ thoi ma 19 tu lao a ma 18 phung lục say thoi a khăn na ma say quan lăng bình say tu. Thoi khăn na 18 ta 17 ta tu ta hốc ta 15 phung lục say a. Thoi khăn na ti đảy kinh đỉnh đảy du ma tu la a sư mang ma ta lươn kê cốt. Lục lăng tham hắp nhã pây thang a hắp dụ pây say a thoi a khăn na 15 a tu lao. 14 phung nhục say ma say 13 ăn tên tu lao thoi ma 15 ăn nhục say a. Thoi khăn na ma 11 ta tu lao ma 16 nhục say a. Thoi a khăn na ma ti a tu a tên tu lao ma piết phung nhục say a. Thoi a khăn na ti a hốc a chất tên tu lao ma hốc phung nhục say a. Tham chỗ hơi ma tông đảy phước phan ma tông na khao sắc. Ma tang các bộ phương ma tang lông từng khai phung kim ngân này mian mian đốt vàng này. Làm nai mian đổ này. Ma tông ma đảy phước phan ma tông na khao sắc ca. Tham chỗ hơi ma tang các bộ phương ma tang lông từng khai. Ra ra ma lo păn say păn ma tang lông say chua ma chấp thịt ma tay. Thô a kia đồng ma chua đồng khăn ma ra ma khăn ma phi minh yang. Đại a vân phôn không khay tu khay sông phạt ca đại khăn phạt chua phạt đồng phi. Ô nay ma lăng ma say quạt nô ma lăng bình say tu. Cha tham chỗ ơi xin ma. Ma a phít mày bay a ma thân đầy chất vật. A ma chỗ ơi ma a thân a bồ a năm ti kinh. Ma lên năm ti áp ma. Ma thân a ti phạt bạt ma thân than phạt khẩu a tham chỗ ơi bầu nhung ti. Păm ma li ti cắt ta ti phao mộc ao khao khao đang ao phưng. Ta ma chỗ ơi a lai lục ma phát tăng hịt đường mày a đón tay sông ma phát thu hịt tăng. Ô khá thì cái na nắm du sai hổ tàn ti kinh ngài phát sang a ti khâu du bên đèn du hấp lại lục tai đàn bên khâu bay ca. Lục a na nắng bên ca bay tăng a khâu du bên đèn du hấp ma tung phát tăng đi du a ma tung phát tu đi bầu. Có ma ma lần sai lọc màu có lần sai qua pa bám chỗ ơi thầy sư qua khâu tu tai a. Thầy a chớ xã thân hai thì khâu tỉnh a. Sa chỗ ơi a ma thân phát tu. Chỗ a thân ngăn chỗ trong ma thân phát ta phiên ma nộp phiên diệu. Nộp đầy siêu diệu đầy ngồi a lội ma thì xa chẳng. Tham chỗ a ma thân a tu thang thang tu đầy. Gì chỗ phần kín xa tham chỗ phần kín đầu hả? Cái lục lượn ma chăm đầu chỗ đấy hả? A ma chỗ ma thân phát tu, chỗ ma thân phát sang. Ao a, cứ tha pong a, cái chân cổ hai chân a, cứ phát tu lai hả? Bấm đây. Bấm đây, bấm tổ. Cái tổ này nhăng đi song cân lý khẩn mà đấy hả? Nhăng đi song pô ong à, pô ong à, dú đồng lông nà. Pô ong dú đồng lông, pô ong dú đồng cang nè. Pô ong dú chang. Ông ấy mà in, ông trai cái nữa, son bàn nữa cái à. Nhá mèo tiên dú đồng lông đồng cang đi hả? Sương mày nát, sương mày đi hả? Chắc đi. Lục lá sẽ đâm nhàm lô, mi hăn lô. Mi hăn lăng cái bà lô, cũng ơi. Chứ ông tiên đi à. Tốc dú chang lam nè. Au lảu hư nè, cá. Au lảu mà hư ông tiên đâu. Ừ, nà, mi ta cần phải thắng đâu. Vâng. Ta cần phải tón đấy nà. Bứ vậy thì phải pia đi hết mày à. Ừ, nà mẹ ông rồi nữa nè. Mẹ ông nè nà. Ông mày nát. Ông tí kin lảu bị cảm, dú chang lần nà. Ông dú chang lần nè, để xong ông đấy, nà mi cần phải tón mà đấy. Nà mi cần phải tón đấy. Phải thưng thì phải nà. Phải thưng đồng thưng phang, phải thưng lần phải nà. Kin lục lan hết để kin dú thành phố Lạng Sơn nà mà tóm tắc phải đó. Bát này mà thưng bác tu hủ mà thưng bác tang cái nhà thầy nà pháp nà hư khâu lớn thôi. Tao mới mười phàng mai thường nà. Cái này và nãy lần này lần giáp mà sinh mà là thầy tón mà hả? Mà thưng đồng là lần ông Định, ông Định đi giáo ông Định cái mà đấy ông Định mà kin ít lâu đấy. Kin lâu thì lục lan măng sai phạm lai nhá. Xâm phạm lai nhá, khế khót khế phạm bay nà. Nhân bác khâu tô, nhân hồ khâu tay bay hàng. Các bay diễn nà hả? Cái lục lan khả mà.